Yn Abertawe, mae'r heddlu wedi gwadu bod nhw'n targedu pobl ddigartref mwyn glanhau strydoedd y ddinas. Yn ôl gwirfoddolwyr sy'n helpu o amgylch y strydoedd a'r bobl ddigartref eu hunain, mae agwedd yr heddlu wedi caledu dros y misoedd diwethaf. Mae heddlu'r de yn dweud nad ydyn nhw yn arestio pobl am gardota heblaw fod pob dewis arall wedi cael ei ystyried. Rhys Williams sydd ar adroddiad arbennig yma o ganol dinas Abertawe. Noson oer arall yn Abertawe. Ger holl brysurdeb Wine Street, mae'r criw yma o wirfoddolwyr yn dechrau ar eu taith o amgylch y ddinas yn darparu te, coffi a bwyd i bobl ddigartref. Ond yn ddiweddar mae eu gwaith nhw wedi mynd llawer caletach. Efallai hanner y pobl rydyn ni'n weld fel arfer, dyn nhw ddim yn y dinas, ond dydyn nhw ddim yn gwybod os mae'n yn y dinas neu tu fas y dinas neu yn y carchar. Ond dwi'n gwybod llawr yn mynd i'r carchar. Mae agwedd, dwi'n meddwl, yr heddlu wedi newid ac mae pobl yn cael eu arestio oherwydd mae nhw'n dlawd. Dyna beth mae nhw'n dweud a mae nhw'n cael eu sanctioned a wedyn mae hwn yn gwneud y sefyllfa yn wath byth. Ti'n moyn brechdannau? Ie, ydw, ysgwylwch yn dda. Ar ôl ychydig o funudau o aros ar bwys gwesty Morgans, un o westau mwyaf moethus y ddinas, mae cwpl yn dod draw. Ben a Rhian, a maen nhw wedi bod yn cuddio yn y llwyni o gwmpas yr ardal dros y misoedd diwethaf, ar ôl i'r heddlu ei symud o'i mannau cysgu arferol. Yn nhw'n charge o bedroom tax i fi, a 2 bedroom yn y dim yn iwso, ti fod. Ble o'ch chi'n byw pryd hynny? Caplands fe. Yn a bwys rydw. A pam ych chi wedi dod lawr i Abertawe te? Sym digon o places dod i helpu ti gyda homeless lan fyna. A so fe'n easy iawn i byw lan yna. So dod fan hyn i mwy o help. A mae yna broblemau wedi bod yn ddiweddar gyda'r heddlu? Ie, wel, oedd 2 mis yn ôl, roughly, oedd fi lawr just by TJ Fridays fyna, a buskers permit y fi hefyd, a o'n i'n gallu bod fyna gyda hwnna, a doth y heddlu lawr, a basically rhoi section i fi mynd mas o'r town. A wedyn, no, you're not allowed to do that, yn y fe. A wedi rhoi wedyn, basically, wedi banio fi straight fyna a gweud, arresto fi, straight ar y section, heb rhoi amser i fi even mynd mas o town anyway. Do'n police board fyna i helpu ti, a son nhw'n helpu fi o bobl. Chi'n teimlo bod nhw ddim yn trin chi fel pobl? Na, fel rats fi'n credu, mwy fel rats, yeah, street rats. Mae'r heddlu yn gwadu unrhyw awgrym ei bod nhw wedi targedu'r digartref. Maen nhw'n mynnu bod pobl dim ond yn cael eu harestio ar ôl i bob opsiwn arall gael eu hystyried. Yn ôl Heddlu De Cymru, mae'r sefyllfa yma yn un gymleth iawn. Ar yr un llaw, maen nhw'n cydnabod bod angen cymorth ar bobl sy'n wirioneddol ddigartref yn yr ardal, a'i bod nhw wedi ymrwymo i warchod y bobl mwyaf bregus yn y gymuned. Ond ar y llaw arall, maen nhw'n dweud bod ganddyn nhw ddyletswydd i'r cyhoedd yn ehangach sy'n heiddi ymweld â chanol y ddinas heb gael eu poeni a'i bygwth. Fi'n gwybod bod problem gyda beggars, a mae lot o pobl yn mynd mas i bego a son nhw'n homeless, ti'n so mae hwnna'n problem. Fi'n credu bod nhw eisiau mynd mas, mynd ar ôl fyna, y reina, fel maen nhw wedi, ond dim pobl sy'n homeless, sy'n cael yn galed anyway, a maen nhw'n gwneud mwy a mwy galed, so y pwynt where ti'n gallu even cael ffwd, ti'n I Ben a Rhian, mae'n amser iddyn nhw fynd am noson arall o gysg yn yr oerni. Gyda'r holl foethusrwydd a'r mwynhau sy'n digwydd o'i cwmpas, mae'r cyferbyniad yn drawiadol a'r digartref yn Abertawe yn wynebu'r hyn maen nhw'n ei weld fel cylch dieflig. Rhys Williams oedd yn Abertawe ar ein rhannu.